go bar máidín agus inis táid ag fáil réad an éhanna Mechlin. Táid dinne go bar le cearde tro. Bhí an crack ar rás aniu, bhí coplaí túra agus hat na gansaí ag daisa agus ag seanim. Is bralam na smurfs. Nuair bhí mé óg, bhí mé just in rá leis an smurfs. Tá dhéalaigh antáachta agam, tá mé ag Johnny Stadger dhéalaigh gálasteúra agus báid an bhéim ó intra dhéalaigh. Gur mai good. Be mé abal de papas mar féin. Mé a gáil nes?